Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Бур ӵукнаен. Выль ар уе элькунмы узырмиз. Шаерамы 23 Вож нуны вордскиз. 12-ез Ижкарысь нылпи ваён юртъёсын, 11-ез мукет каръёсын но ёросъёсын. Нош вань праздник нуналъёсты басьтоно ке, шаерамы 391 пинал вордскиз, пӧлазы куать кыктоос. Кылем арын соос вить вылэм. Шаерамы перинатальный центр вань бере, 23-мо пинал возьмо азьсанаёс та центрын эскерисько. Ваньмыз ик нылпиос тазаесь, ог люкетэз доразы бертӥзы ини. Элькунысьтымы тазалыкез утёнъя министрлэн воштӥсез Людмила Гузнищева ивортэмъя, 2013-тӥ арын нырысь валысь чакламъёсъя 23404 пинал вордскиз. 2012-тӥ арын сярысь со ӧжытгес, но лыдэ басьтэ кельтыны уг луы таӵе югдурез. Али нылпи ваён арлыдэ вуизы 90-тӥ но со бӧрсьы аръёсы вордскем нылъёс. Со вакытэ пинал вордӥсьёс ӧжыт вал. Туэ Выль ар праздникъёсы Ижкарын пиротехникаен герӟаськем кӧня ке секыт учыръёс пусъемын вал. Сӧсырмыны шедиз куать адями. Соос пӧлын кык нылкышноос, озьы ик 14 аресъем пияш. Ньыляз учыръёсы улосчиосмы вӧсь каризы синъёссэс, одӥг учыре пельзэ. Вить мурт эмъяськонние интыямын. Азьвыл аръёсы сямен ик, секыт учыръёс кылдо адямиос пуштылӥсь арбериосты кенжытыкузы. Кышкытлыклэсь утиськонъя куронъёсты быдэсъямтэен. Кышкытлыклэсь утиськонъя куронъёсты быдэсъямтэен ӵош ӧнерчиос пиротехникаез лэзем интыосысь гинэ басьяны ӵекто. Озьы асьсэды но, возысь адямиостэс но сӧсырмемлэсь но секыт адӟонлэсь утьыны быгатоды. Миым гуртлэсь мерлыко улонзэ азинтонъя федерал программая Россиын 1 миллион квадрат метр улонниос пуктэмын но басьтэмын. Озьы гуртын улӥсь 12 сюрс семьяос корка пырон лэсьтӥзы. Со пӧлысь ог ӝыныез егит ӧнерчиос. Удмуртия пыриз программаез улонэ пыӵатонъя устолыко тыршись улосвылъёс пӧлы. Шаерамы та уж 135 процентлы быдэстэмын. Гурт удысын ужасьёслы кулэяськон лэчыт сылэ на. Егит ӧнерчиослэн тырмымтэзы шӧдӥське котькуд ёросын. Соин ик арлы быдэ гуртъёсын ӧнерчиослы коркаос пуктӥсько. Нимысьтыз саклык висъяське егит ӧнерчиосты гурт удысэ кысконлы. Вераны кулэ, миым федерал программае воштонъёс пыртэмын. Соя улонни нырысь ик висъяське музъем бордын ужасьёслы, собере ини гуртысь мерлыко удысын тыршисьёслы. Гурт удысэз ӝутыны юрттозы семья фермаос. Элькунамы азьланьтӥське таӵе амалэн ваньбур поттонэз азинтонъя проектэз улонэ пыӵатон. Красногорск ёросын миым кык фермер хозяйствоос семья ферма усьтыны грант утӥзы. Одӥгез ужаны кутскиз ини. Елово гуртысь фермеръёс доры вуылӥз Юргис Алексеев. Красногорск ёросысь Елово гуртысь Кононовъёслэн фермазы вал ини. 50 пала скалъёс вордӥзы, ас вакытаз парсьёсын но выризы. Но мылкыдзы сюро таза пудо вордон пала ик кыстӥськиз. Проектэ пыриськон малпанзэс улонэ пыӵатыны юрттӥз. Угось огдыре азьлане трос вамышъёс лэсьтыны луиз. Ма пол нош тӥни тупатъязы, пол. Кормовой стол полностью залить тӥзы. Кормушка кале ӧвӧл. Без кормушек. Молокопровод. Молокопровод вань. Со сяна ӟеч выжыё пудо басьтӥзы на. Озьы али кысконо скалъёссылэн лыдзы 110-озь будӥз. Матысь дыре эшшо тросгес луоз. Мукет фермаын ветылъёссы кунян ваёно. Возёсысь вань ужъёсты асьсэос быдэсъяло. Братъёс, племянник тӥни, огез лыктӥз, кылиз татчы племяннике. Каль кышнояськиз со. Кышноез ветеринар, ужа та милям дорын. Кузпалъёсты татын ик ужало. Пичиякыз татын ужало бен. Доярка со. Киын быдэсон ужъёс кылемын на, но бадӟым люкетсэ техникаен лэсьто. Вераны кулэ, проектэ пыриськыса, техниказы но выльдӥськиз. Ваньмыз со азьланезлы оскон сётэ. Вераны кулэ, Красногорск ёросын миым эшшо одӥг фермер возёс грант утӥз на. Марлы уже кутэмын луоз со коньдон, ваньмыз тодмо ни. И думаем, что вот на вуоно аре тоже со сётэм уксёзэ освоит. Фермаез вань солэн, басьтэмын ни в собственность. Но, правда, фермаез солэн стенаос сыло, потолокез маез вань, липетэз вань, пушказ всё пока номыриз но ӧвӧл. За лето, думаю, вуттоз. Если зол мар, тоже пуктоз отчы пудо-животсэ. Кунгож сьӧрын бадӟым люкетэз йӧл-сӥль семья фермаосын поттӥське, нош Россиын та ӵектос улонэ кемалась уг пыӵа на. Пумен соос кылдыло шаерамы но. Удмуртиын йӧл кыскон гурт предприятиос вылын возиське ке но, тросэз ӧнерчиос чакламъя, та удыслэн азьланез семья фермаос бордын. Юргис Алексеев, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кыӵе луоз 2014-тӥ ар шаерысьтымы гурт удыс понна, со туж зол герӟаськемын куазен. Агрономъёслэн чакламъёссыя, сӥзьыллы но толлы нырысетӥ толэзез ӟечесь вал. Сокем ӟырт кезьытъёс ӧй вал, лымы тырмыт усиз ни. Озьы бере, тулыс ву луоз, будосъёс понна со пайдаен берытскоз. Таиз тол сад-бакча возисьёслы, конечно, умойгес луиз. Куазь шуныт улӥз, лымы али тани туж трос усиз ини, ву сярысь, засуха уз ни шу луом, шыръёс медаз сие яблок пудъёстэс но, груша пуд, мукет пуд, мерттосъёстэс, али модатэс дортӥз, пыдын лымызэ лёгаса ветлоно, пыд лымыез чурыт кароно, шыр медаз быгаты ни пырыны модос борды. Туннэ Завьялын ас мылкыд каремъя юрттэт сётон вылысь «Рождество добрых дел» нимо концерт ортчоз. Таӵе акци куинетӥзэ радъяське. Концертэ лыктэмъёс сцена вылэ тубыса яке пырон азьын коньдонэн юрттэт сётыны быгатозы. Пырон билетлы нимысьтыз дун пуктэмын ӧвӧл. Кин кӧня быгатоз, сомында ик сётоз. Сыӵе аспӧртэмлыко аукционын кулэ луись коньдон люкаське но залын пукись адямилы висъяське. Ватсалом на, благотворительной концертэ пыриськозы пӧртэм ёросъёсысь артистъёс. 2014-тӥ ар Россиын культуралэн ареныз ялэмын. Удмуртиын со культура удысысь юртъёсыз выльдонэн пусйыны луыны быгатоз. Пётр Чайковскийлэн юбилеезлы дасяськон улсын культурая дворецъёс тупатъясько ни Ижкарын, Воткаын но Глазовын. Та арлы озьы ик пӧртэм фестивальёс но чакламын. Одӥгез бадӟымез соос пӧлысь — финн-угор театръёслэн 10-тӥез калык куспо фестивальзы. Со туэ сӥзьыл Ижкарын ортчоз. Удмурт йӧскалык театрын ужрады дасяськон кутскиз ни. Фестивальын кык удмурт спектакль возьматыны чакламын. Одӥгзэ театре кылем арын вуэм егитъёс пуктозы, мукетсэ али быръё на. Удмурт театр та ужрадын тужгес яркыт адӟиськыны кулэ. Фестивалез ортчытыны Ижкар угось юнме шорысь быръемын ӧвӧл. Финн-угор театръёслэн калык куспо фестивальзы вордӥськемын асьме дорын. Со нырысетӥез ик ортчемын вал асьме дорын. Соин ик 10-тӥез, юбилейноез мед ортчоз Удмуртиын ик шуыса вераським, ортчем финн-угор калыкъёслэн театръёссылэн фестивалязы, кудӥз ортчиз вал Саранскын. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӝытазе 19 час но 40 минутэ. Ӟеч луэ.